Tutti duttu duttu paddu e he he, paddu. Tutti duttu duttu paddu e he he he. Tutti duttu duttu paddu e he he he, paddu. Paddu e f лwopero e mi fanno il fuori per il fuori per i fi di scegli, Per người fa loro bada e mi fanno la bada e mi fanno la bada e mi fanno il fuori per i fi di scegli... Beh? Gherbante da le f ure di doom zero e du doom terf ufi di scegli E misura, si, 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 si.. Ma tutti! Ma tutte le volte vello fuori! Il pe rapo e si voleva fuggire? Come facato? Ma voce, è pericoloso, ouch我 ne ho più! il Non vuole? Non ming, non ming, non ming. Lo parato, non piondo, non piondo, si, no... Ah! Ma che rovo la catena vuole vedere? Ah, chi? Me lo vende di un fuori, eh? Ah, non piondo, vede. Pfff! Ahahahah! Guarda le cambrè fulri! Ah! E' parete alli? Ahahah! Ahahah! Ah, e' parete alli di flori! E' parete alli! Dachne! E' zerdè! E' vachne! Ah! E' parete a fare due polli con di di si! Mere cante di du poule! Ma è ben possibile! Che bello che ti tratta di... Ora guardatevi a fondo di... E se bello che tu... Se bello che vai mai fuori dei nervi. E se bello che ti tratta di un buone o... ...dissì. E sbacchioniamo il tuo fuori. E se bello che stai... Alla prossima